Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj yuav los hais txog ib txoj sab sij huam. Txoj sab sij huam ntawm no los ntawm ib nkawm nkauj nraug uas sib hlub heev li. Muaj ib nkawm nkauj nraug nkawd sib hlub sib nyiam tshaj plaws li. Nkawd sib tham los tau peb lub xyoo. Nkawd yeej tos ntsoov hnub uas zoo ces yuav noj tshoob. Koj yeej ntseeg kuv siab, kuv yeej ntseeg koj siab. Koj yeej xav tias kuv tsis muaj hnub hloov, kuv los yeej xav tias koj tsis muaj hnub ncaim. Koj los yeej xav hais tias kawg rau kuv, ntawm kuv los kuv yeej xav hais tias kawg rau koj. Nkawd sib hlub heev li. Nyob nyob muaj ib hnub, tus hluas nraug tau hnov xov xwm hais tias tus hluas nkauj nws tau mus yuav txiv lawm. Yog li ntawd kuj tseem hnov xov xwm ntxiv hais tias qhov tus hluas nkauj mus yuav txiv ntawd kuj tsis yog hais tias raug yuam los yog hais tias raug zij thiab, tab sis yeej yog tus hluas nkauj nws txaus siab mus nws xwb. Yog thaum tus hluas nraug nws hnov li no lawm thiaj li ua rau nws tu siab tshaj plaws li. Nws thiaj li xav hais tias koj twb hlub kuv tshaj plaws, kuv twb hlub koj tshaj plaws, thiab yeej tsis muaj qhov hais tias koj yuav ncaim tau kuv mus. Yog vim li cas hnub no ho hnov li no? Nws yeej tsis muaj tseeb ua rau tus hluas nraug yeej tsis ntseeg hais tias muaj tseeb tiag. Tab sis tus hluas nraug thiaj li ua tib zoo khiav khiav mus tos tus hluas nkauj lawv lub tsev. Thaum tus hluas nraug pais txog tom tus hluas nkauj lub tsev, tus hluas nraug mus nug leej niam hais tias, Niam, Maiv Paj puas nyob lawm os? Yog li ntawd tus hluas nkauj niam thiaj li tau teb hais tias, Me tub, thov txim os, kuv tus me ntxhais nws mus yuav txiv lawm. Yog li ntawd tus hluas nraug thiaj li tau rov qab hais rau tus niam hais tias, Yog vim li cas nws thiaj kam mus yuav txiv? Puas yog nej quab yuam xwb, los yog hais tias kuv tab tom nyob hauv txoj kev npau suav es kuv tsis tsim los xwb? Niam, nws yeej tsis muaj tseeb li ntawd puas yog? Thaum ntawd tus hluas nraug nws tau quaj thiab tu siab kawg nkaus li. Yog li ntawd tom qab ntawd tus niam thiaj li hais tias, Yeej muaj tseeb tiag, koj yuav tsum ntseeg yam uas koj ntsia pom, nws yeej muaj tseeb tiag. Kuv tus ntxhais nws yeej mus yuav txiv lawm tiag me tub. Kuv thov txim nawb, tsis yog kuv niam yuam nws mus, tab sis yog nws txaus siab mus nws. Kuv kuj tsis paub hais tias neb sib hlub ua luaj li no, yog vim li cas kuv tus ntxhais nws thiaj txaus siab mus li ntawd lawm. Thaum tus hluas nraug yeej paub hais tias nws muaj tseeb tiag lawm, tus hluas nraug chim siab heev li. Tus hluas nraug thiaj dhia ceev ceev los tom tsev no, nws los quaj da cuag li tus me nyuam yaus xwb. Nws tau quaj heev, tu siab tshaj plaws, sau tag nrho txhua tsav txhua yam los mob rau hnub no los yog tias los mob rau lub sij hawm no tag nrho. Yog li ntawd txij hnub ntawd los tus hluas nraug ces yeej tsis noj mov suav hnub suav hmo, tias muaj mob zuj zus pw rawv tim tsev kho mob xwb. Tus hluas nraug cia li dhau los yog ib tug neeg npab vwm, tsis paub tom ntej tsis paub tom qab. Txoj kev hlub tuaj yeem ua rau tib neeg vwm, txoj kev hlub tuaj yeem ua rau tib neeg tuag tau, txoj kev hlub tuaj yeem ua rau tib neeg luag tau, txoj kev hlub tuaj yeem ua tau txhua tsav txhua yam kom peb tib neeg lub siab nws zoo, kom nws mov, kom nws txawj hloov txawj pauv. Muaj ib hnub nyob rau ntawm tus hluas nraug lawv lub tsev, muaj ib niam txiv Saub los txog rau ntawm lawv lub tsev los yog hais tias los txog sab nraum lub tsev. Niam txiv Saub tau ntsia mus rau lub tsev, nkawd pom tau thiab nkawd paub hais tias nyob rau lub tsev ntawm no nws muaj qee yam dab tsi nyob rau sab hauv. Yog li ntawd, tus niam poj Saub thiaj li tau hu tus ntxhais qhev los yog hais tias tus ntxhais txib uas nyob rau ntawm lawv lub tsev ntawd hais tias, Nyob zoo os me ntxhais, thov nkag los hauv nej lub tsev ko puas tau na? Tus ntxhais txib thiaj li teb rau tus niam poj Saub hais tias, Thov txim os, neb yuav nkag los hauv no tsis tau nawb. Yog li ntawd nkawd hais tias li cas los nkawd yuav nkag los, thiab nkawd paub lawm hais tias nyob rau hauv lub tsev muaj ib tug tub hluas nws tau vwm rau txoj kev hlub, txog ntua qhov hais tias tsis nco qab tom ntej tom qab thiab yeej tsis paub tias leej twg yog leej twg li. Yog li nkawd xav nkag los mus saib tus tub hluas ntawd puas tau. Thaum ntawd tus ntxhais txib ntawd thiaj li teb hais tias, Os, Neb yog nkag los los tau kawg, tos me me kuv mus noog kuv tus thawj coj rau na, seb nws puas pub neb nkag los. Yog li tus niam poj saub thiaj li teb tias, Ua li ntawd los tau, wb mam li nyob ntawm no tos. Yog li tus ntxhais qhev thiaj li nkag rov qab mus hauv tsev. Tus ntxhais qhev nkag los txog hauv tsev thiaj li los nug hais tias, Niam hlob, muaj ob tug niam txiv laus tuaj txog sab nraud, nkawd xav nkag los sab hauv tsev no. Yog li ntawd puas pub nkawd nkag los? Tus niam hlob los yog hais tias tus niam tswv tsev hauv thiaj li hais tias, Yog hais tias lawv xav los ces cia li cia lawv nkag los xwb, pheej yuav khuam lawv cia ua dab tsi? Nws hais li ntawd. Yog li tus ntxhais qhev thiaj tawm rov qab tuaj txog, nws kuj hais tias, Thov caw neb nkag los hauv tsev no tau. Yog li tus niam poj saub nkawd thiaj li nkag los hauv tsev. Thaum nkawd nkag los txog hauv tsev, nkawd saib mus pom tus tub hluas ntawd nws tsuas pw feem nras rau ib sab txaj xwb, yeej tsis tig los hais lus los yog tias los saib tus niam poj saub nkawd li. Yog li tus niam poj saub thiaj li tau hais tias, Nyob zoo os me tub, koj mob li cas no? Thov soj ntsuam koj tus mob puas tau? Yog li ntawd tus niam poj saub thiaj li cev tes mus tsawv tus tub hluas ntawd sab tes, tiam sis tus tub hluas ntawd kuj tib chuav. Yog li ntawd tus niam poj saub thiaj li luag luag ob suab thiab rov qab hais tias, Thov cia koj sab tes rau niam tais saib ib zaug yom me tub. Yog li ntawd tus tub hluas ntawd kuj tsis tib dab tsi lawm thiab. Lwm thib ob ntawd nws thiaj li cia tus niam tais ntawd saib nws sab tes. Nyem tej mem tes tej los nws kuj tseem dhia zoo li qub thiab. Tiam sis tus hluas nraug los yog tias tus tub hluas ntawd sab neeg ib sab dab lawm xwb, yeej tsis paub hais tias yog nws yuav ciaj los yuav tuag. Yog li ntawd tus niam poj saub thiaj li muab ib daim iav coj mus rhais rau tim phab ntsa. Nws thiaj tias, Me tub, koj saib mus rau tim daim iav tim na. Yog li ntawd tus tub hluas ntawd thiaj li saib mus rau tim daim iav. Tus tub hluas kuj tsis pom dab tsi. Yog li ntawd tus tub hluas kuj rov qab daus muag thiab tsis saib ntxiv lawm. Tus niam poj saub thiaj li hais tias, Me tub, koj rov qab ua siab ntev ntev saib ib zaug mas. Nws saib mus ces tsis muaj dab tsi thiab tsis pom dab tsi, tsuas pom nws tus hluas nkauj uas khiav mus yuav txiv ntawd lub ntsej muag khiav yees nyob rau ntawm daim iav. Yog li ntawd nws thiaj li rua qhov muag loj loj thiab saib nruj nruj. Thaum tus hluas nkauj ntawd daim duab maj mam pib yaj zuj zus yaj zuj zus yaj zuj zus mus lawm, yog li thiaj li pom nws daim duab nyob rau ntawd. Thaum nws daim duab nyob rau ntawd thiaj li yaj zuj zus yaj zuj zus mus thiab. Daim duab ntawd kuj hloov hlo los mus ua ib daim duab hais tias nyob rau puag tom ntug hiav txwv. Nyob rau tom ntug hiav txwv ntawd kuj txawm muaj los yog tias kuj txawm pom ib lub cev tus ntxhais hluas nkauj tau tag sim neej pw nyob rau ntawm ntug hiav txwv ntawd tshav kub kub li. Yog li ntawd kuj tseem pom ib tug tub hluas nws los mus dhau rau ntawm lub cev hluas nkauj los yog tias lub cev tuag ntawd. Tus tub hluas ntawd kuj dhau los yam ntxub thiab pom qhov ntswg ua tav muag dub nciab thiab khiav dhau lub cev ntawd mus lawm. Yog li saib mus ib me pliag ntev loo, kuj pom ib tug txiv neej nws kuj los mus dhau rau ntawm lub cev hluas nkauj uas tuag pw rau nyob rau ntawd tshav kub kub. Tus txiv neej ntawd nws dhau mus, nws xav xav, nws xav tias, Ua, tshav kub luaj li, yog li ua li cas lub cev hluas nkauj no lam los tuag thiab pw rau ntawm no, ntxim hlub kawg nkaus li. Yog li tus txiv neej ntawd thiaj li hle lub tsho los npog tus hluas nkauj nyob rau ntawm ntug dej. Ces tus txiv neej ntawd kuj tsis ua dab tsi ntxiv, nws kuj tau dhau mus lawm thiab. Yog li ntawd, nyob ib pliag zoj ntxiv kuj tshwm sim muaj ib tug txiv neej thib peb uas los ntawd, nws kuj los dhau rau thaj chaw ntawd thiab. Nws pom ua li cas zoo li ib tug tib neeg pw rau ntawd thiab muab lub tsho los npog. Nws thiaj li los qhib saib, nws saib no ua cas yog ib lub cev tuag thiab ib tug hluas nkauj ntxim hlub ua luaj li. Yog li ntawd tshav kub heev, nws xav hais tias yog vim li cas es tus hluas nkauj no los yog lub cev tuag no thiaj li pw rau qhov ntawm no. Yog li tus txiv neej ntawd thiaj li muab lub cev tuag ntawd coj pais faus, tiam sis tus txiv neej ntawd nws kuj tsis muaj dab tsi uas yuav los khawb qhov faus lub cev ntawd thiab. Nws kuj siv nws ob sab tes los mus khawb cov xub zeb, nws thiaj khawb tau ib lub qhov, nws thiaj muab tus hluas nkauj faus lawm. Yog li ntawd daim duab ntawd nws kuj maj mam ploj zuj zus ploj zuj zus mus, kuj tshwm sim kiag tus hluas nkauj lub ntsej muag nyob rau ntawd kuj rov qab ploj ntais mus tshwm plaws tus tub hluas ntawd lub ntsej muag nyob rau ntawd, thiab tus tub hluas ntawd kuj nyob ib leeg lub ntsej muag ntsho ntsho rau ntawd. Yog li daim duab ntawd kuj maj mam ploj mus ploj mus ploj mus thiab cia li yaj ntshis tsis muaj yam dab tsi nyob rau ntawm daim iav li lawm. Yog li ntawd tus tub hluas ntawd thiaj li tig los noog tus niam poj saub thiab thiaj cia li txawj hais lus lub sij hawm tam sim ntawd los hais tias, qhov uas kuv tab tom saib ntawm no yog kuv npau suav los yog tiag tiag? Tus niam poj saub thiaj li tau qhia rau tus me tub ntawd hais tias, me tub, txhua tsav txhua yam ces nws zoo ib yam li qhov koj pom ntawd xwb, koj tsis nkag siab. Es koj tus hluas nkauj nws khiav mus yuav txiv lawm, es koj thiaj li ua neeg npab neeg vwm, thiab zoo ib yam li tam sim no koj ntawm koj tsis qab siab ua ib yam dab tsi los yog hais tias ua neeg sab neej sab dab li ko lawm xwb. Txhua tsav txhua yam ces kom koj nkag siab zoo ib yam li qhov koj pom ntawd. Tus txiv neej thib ib nws kuj tsis quav ntsej dab tsi. Tus txiv neej thib ob ntawd ces nws yog koj ntag. Koj puas paub hais tias tus txiv neej thib ob ntawd tsuas yog hle lub tsho coj los vov tus hluas nkauj xwb. Yog li ntawd, koj txoj hmoo thiaj li los duav los yog hais tias los ntsib nws li peb lub xyoo ntawd xwb. Yog li ntawd neb sib tham zoo npaum li cas los txog caij nws thiaj yuav tau mus. Ho tus txiv neej thib peb ntawd uas los faus lub cev hluas nkauj ntawd, vim yog nws siv tag nrho nws lub sij hawm thiab nws siv tag nrho nws lub peev xwm los faus lub cev tuag ntawd los yog tias los faus tus hluas nkauj ntawd. Yog li koj tsuas muaj txoj hmoo los hlub nws li peb xyoos nkaus xwb, thaum txog caij nws thiaj li ncaim koj mus. Yog li tus neeg uas tsim nyog rau nws yuav tsum yog tus hluas nraug thib peb ntawd thiaj li hlub nws, thiaj li tsim nyog yog niam txiv nrog nws. Koj ces tsuas yog ib tug tias los ua nkauj ua nraug nrog nws los yog hais tias koj tau muab lub tsho vov nws, ces koj txoj hmoo lub ntuj txiav txim, neb los sib hlub li peb lub xyoos ntawd xwb nws thiaj li ncaim koj mus. Koj tsis txhob tu siab nawb, vim qhov ntawd luag yeej muaj luag tus thiab luag yeej muaj luag khub nyob rawv tos luag. Txog hnub ntawd ces luag mus yuav los yog mus hlub nrog tus txij tus nkawm uas yeej yog nws tus tiag tiag xwb. Yog li ntawd koj txhob maj tag kev cia siab nawb mog me tub. Koj tus yeej tseem nyob rawv tos koj, koj yeej tseem muaj ib tus uas koj siv tag nrho koj lub sij hawm thiab lub caij nyoog tiam tas los txhawm rau nws. Yog li ntawd tus neeg ntawd nws yeej tseem nyob rawv tos koj. Tsis txhob ua ib tug neeg npab neeg vwm li ko lawm, kav tsij sawv los noj mov tu koj lub cev, thiab ua txhua yam kom koj rov qab zoo li qub, mus npaj koj lub neej rau rau siab ua neej, tsis txhob mus xav txog yav tas uas dhau los ntawd lawm, vim hais tias koj twb tau saib qhov phaj uas kuv tso rau koj pov tag mus ntawd lawm. Yog li ntawd txhua yam ntawd nws tsis yog hais tias kuv yog tus sau los yog kuv yog tus tsim los rau koj saib, tab sis qhov koj saib pov tag nws yog koj txoj hmoo nawb mog me tub. Koj nco ntsoov sawv rov qab los ua neeg dua ib zaug ntxiv npaum nkaus li sawv hauv lub qhov ntxa los. Yog li ntawd, txoj sab sij huam los yog tias qhov ntawm no nws qhia tau hais tias peb ua neeg nyob muaj sib ntsib los yeej muaj sib ncaim, tej zaum tiam tag los nws thiab yus yeej zoo ib yam li ntawd, tiam no thiaj li los zoo li no thiab. Yog li peb ua neeg nyob txhua tsav txhua yam uas nkag los rau hauv yus lub neej, txhua yam teeb meem uas nkag los rau hauv yus lub neej, txhua txoj kev zoo uas nkag los rau yus tus kheej, txhua txoj kev npam uas nkag los rau yus tus kheej, txhua yam teeb meem uas yus tau ntsib nyob hauv yus lub neej, ces yeej yog txhua txhua yam uas yus tau tsim cia xwb. Yog li yus yuav tsum nyuam phav los yog hais tias yus yuav tsum txais kom tau yam uas tab tom tshwm sim nyob rau yus tam sim no. Koj lub neej yuav txom nyem, yuav muaj yuav pluag, yuav poob qab, yuav muaj nyiaj nplua nuj, yuav tshaj lij thiab tsis tshaj lij, yog neeg ruam, nws zoo li cas los thov kom koj nco ntsoov hais tias txhua yam no nws tsis yog hais tias lub ntuj sau tseg los yog hais tias muaj leej twg sau tseg rau koj, tab sis koj txoj hmoo koj yog tus sau tseg. Yog li ntawd, txawm zoo li cas los thov kom txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo thiab rau rau siab ua yam uas koj tab tom ua hnub no, vim lub sij hawm nws khiav ceev zuj zus, tsis paub hais tias lub sij hawm no yuav coj yus tus kheej mus ntsib dab tsi rau yav tom ntej, yuav ntsib yam zoo los yog yam phem. Rau siab ntso thiab ua kom dhau yam uas koj tab tom xav hais tias xyov mus puas tau lawm. Ib hnub twg koj yeej yuav mus txog, ib hnub twg koj yeej yuav ua dhau, ib hnub twg koj yeej yuav ua tau, ib yam li lwm leej lwm tus. Yog li ntawd txawm hnub no koj yuav yog tus poob qab lawm los kav tsij luag ntxhi thiab sawv tsees los. Npaj koj tus kheej kom khov kho, rhais koj ruam mus tom ntej es tsis txhob tag kev cia siab nawb mog. Ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas koj tseem rub lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum uas koj qaug zog lawm, yog koj los pom kuv qhov clip ntawm no, koj mloog tas lawm, kuv cia siab lawm hais tias tej zaum pab tsis tau koj ntau los yuav pab tau koj me ntsis. Kuv ib tsoom phooj ywg, ua tsaug ntau os.